Marc, hues deng Saachen agepakt? Jo. Jo. Bass schonn opgereegt fir d'Vakanz? Natierlech net! Dat ass wierklech, ech hu guer keng Loscht drop. Hä, firwat dann? Dat ass all Joers dat selwecht mat iech, ëmmer muss mer an d'Vakanz goen. Kuck hei, dat ass och schéin, mir kënnen och hei dekoréieren. Wat maache mer an der Belsch? Do ginn et net mol Chrëschtbeemchen, ganz Zäit reent et, sténkt, se kënne keen Auto fueren, dat ass ëmmer dat selwecht, kënne mer och mol hei bleiwen. Jo, mee weess de, lescht Joer war et eis egal, gell, well mer dech vergiess hunn, mee haut, mee dëst Joer wëlle mer dech awer mathuelen, gell, mir hunn extra dofir bezuelt. Ey, wann ech wierklech eng Kéier genuch Suen hunn, da ginn ech selwer an d'Vakanz, ech hu keng Loscht méi op iech. Ech hoffen, datt et genau esou ass wéi lescht Joer. Ok, dann ass mir dat och scheißegal, du kënns mat, Punkt, fäerdeg. Ah jo, a souwisou, féck dech, du krus nach e schäiss Paket vun denger Bom, mengen ech. Ah, kanns dech fécke goen. Oh, merci, Mann. Oh, Bom, dat ass scho néisch. Eng Benose Bubepopp, där hunn ech der scho 6, Mann. Wat soll ech domadder? Kommt an den Hotel Peis, 4 Stären, gratis WLAN, wat wëll ee méi? Room Service, Pizza niewendrun, Hotel Peis, dat neit bescht Hotel. I love it. So Marc, wou sinn deng Strëmp? Déi sinn nach am Buedzëmmer. Esou, ween gees du sichen? Ech muss waarden, well de Pierre ass nach am Buedzëmmer. Hie sot, wann ech erakommen, da wäert ech eppes gesinn, wat ech ni méi wäert vergiessen. Esou. Ech weess net, wat dat heescht. Ech och net. Ok, dann jo, maach dat eben. Gutt Nuecht, féck dech. Ciao. Aarschlach. Dann ginn ech einfach déi domm Strëmp sichen. Gëtt keng Ënnerwee hei. Du Kacka, géi raus! This is. Ëmmer déi Vakanzen, ech hu ke Bock méi op déi zwéi Jongen, Mann, endlech. Muss ech lo wierklech matgoen? Oh dajee, Mann, ech kréien et gratis bezuelt, also wat hunn ech ze maachen? Oh gaang ech pennen. Ech hu kee Bock méi op fucking schaffen. De Marc, shit. Oh putain. Gutt gedreemt, Digga. Wéi vill Auer ass et? Oh merde. Pierre! Marc, steh op, steh op! Mir si Zäit fir ze goen. Pierre, steh op! Ja! Steh op, du Penner! Allez, Pierre, Pierre, go, Gas! Sëtz ech alleng? Net mat mir. Mengs wéi s du bass? Leefs fort? Nächsten Arrêt, Lëtzebuerg Gare. Oh, gëff dat dem Marc, gëff dat dem Marc. Wo ass Marc? Ech mengen, huet falsche Zuch geholl. Gar net schorren. A fir eng Kéier, wou, wou mer hien net vergiess huet, nee. Ja bon, egal, d'Liewe geet weider. Hat e Schäiss Pech. drauf, komm, mir ginn einfach hei. Weider. Paul? Yeah? Wou sidd der da rëm? Oh, net schon nees. Meng Kollege sinn an der Belsch an ech sinn a Lëtzebuerg? Meng Kollege sinn an der Belsch an ech sinn a Lëtzebuerg. Oh yeah! Putain, ech wëll eppes iessen. Jo gell, jo, ech wëll eppes richteg Lëtzebuergesches. Gott, gouf eis et Oh. McDonald's! Oh, endlech richteg iessen! Allez, gëff meng Kreditkaart. Jo, waart, jo. Ech hunn se net. Fuck, de Marc hat se! Ah, wierklech? Oh putain, lo. Nee, mussen se erfannen. Ah Guy, hei si mer, Lëtzebuerg Stad, Stad vun den neie Chancen. Richt de dat? Knascht? Nee, Fräiheet. Nee, dat ass Knascht. Dat ass Fräiheet! Dat ass Knascht. Dat ass Fräiheet. Mir sinn am Knascht. Allez, dat ass Fräiheet. Mir sinn am Poubelle, du blöd Mann. Dat ass Knascht. Hei si mer, Guy, eis nei Chance zu Lëtzebuerg. Jo, ech hunn eng nei Idee, ok. Mir sinn net méi déi fiicht Banditen, dat war schäiss, ok. Mir sinn elo déi pecheg Banditen. Kuck, ech weisen der mol. Kuck mol, Mann. Jo, immens. Da léiss vum Prison fort an da gees de nach eng Kéier zeréck fir wéinst 50 Cent. Jo, Mann. Wéi domm bass du, du domm Sau. Oh mein Gott. Hotel Peis Gesäit zwar gesäit hässlech aus, mee dat ass et net. 4 Stären, ech hunn héieren gratis WLAN. Krank. Ech hat gemengt ech hu grad ee gesinn. Ween dann? Vläicht war näischt. War bestëmmt näischt. Kënns de elo? Oh du domm Sticky Bandit, kanns guer näischt. Technesch Bandit, du Idiot. Kënns de? Wow. Komm an den Hotel Pais. Hotel Pais, 4 Stären, gratis WLAN, I got it. Mangement. Fong schön agiessen, ne? Hei? Oi, yo. Salut. Äh, jo. Also dat den Hotel Mangement. Genau. Ja, genau. Also ech brauch en Schlëssel fir en Zëmmer. Bass de e bësse jonk dofir? Ech si 15 Joer. Ah, ok. Ech si mat mengem Papp hei, mee hien ass an engem Business Trip. Ok. Mat wéi wëlls de bezuelen? Ah, mäi Papp huet seng, seng Kaart ginn. Ok, pass mol. Méchs du Nintendo? Ech garantéieren, mécht näischt fir Saach am Fong, nee. Ok, naja. Oh, geet. Ja? Jo, geet. Schéin, ass gratis WLAN hei. Naja, sinn ech mer net esou sécher. Endlech en Zëmmer Mann. Wéi ass et? Wow! Krass Luxus Mann. WLAN, Tëlee, ass hei. Eng krass Dusch. Alles ass dobei Mann. Oh mein Gott. Wat hu mer do? Heavy. Wat wëll ee méi, Mann? Scheiss Auslänner. Also ei. Ah jo. Hey Mann. Ciao, merci. Ciao ciao. Eng Kummer ganz fir mech eleng. Oh yeah! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell. Ech kann selwer. That's the jingle bell. That's the jingle bell rock. Bleif do stoen, du Houer! Johnny, ech sinn et. Jo, ech weess, ech hunn schonn vun der Honn Gerüchte richteg Schäiss. Ech mengen ech kann eppes Du bestellen. waars jo hei Ech hoffen gëschter well. Owend, Hallo? oder? Hä, du bist da am Blue Monkey Hallo? mat zusammen? Ja, de Blue Monkey, meng net. Moien, ass do Room Service? Ech wëll wann ech géif alles wat op der Kaart ass. Alles. Also ech mengen ech muss mech net beschwéieren hei he? Schokolade ass dobäi. Oh Mentos, ja hei nach een. Nee. Mäin Tommy no, mäin Tommy Gun net, du Aarschloch, hä? Johnny, nee. Géi op deng Knéien an so, datt du mir gär hues, du kleng Bitch. Johnny, ech hunn dech esou gär. Probéier et nach eng Kéier, ech wëll e bëssi, ech wëll e bëssi méi besser héieren, hä? Du bass déi ganz Pla, du bass déi ganze Welt fir mech. Ech si vläicht verréckt, mee ech gleewen der. Dofir ginn ech der 10 Sekonnen, deng groussen, ronnen, schéinen, rassisteschen Kickels hei eraus ze kréien. Eent, zwee, 10! Jo, schéine Chrëschtdag! Gëtt jo ëmmer méi schlëmm. Elo hunn ech dech, du Drecksak! Cocker, géi raus! Kucke mol hei, kucke mer mol wien hei wunnt an der Géigend vläicht. Oh de Bob wunnt hei, Onkel Bob, deen ass gutt, dee bréngt mer ëmmer déck vill Geschenker. Ech mengen dee ginn ech mol buer besichen. 5, rue de Bonnevoie. Oh Paul Pierre, ech net sou gemengt, ech vermëssen dech Mann. Gutt Nuecht. Fuck, ech brauch nach een Deck. Oh moien! Ah, Monsieur Nintendo! Hey, jo. Wéi geet et, Monsieur? Oh, mega! Also, et deet mer extrem leed vu gëschter, ne? Also, ech wousst nik wierklech net, dass der ënner der Dusch waart. Also, et deet mer wierklech leed, ne? Ier Schron ass jo Papp nach ëmmer rosen. Oh, hie war mega rosen, hie wollt dech schloen, mä ech hunn hie festgehalen. Deet mer wierklech, deet mer wierklech leed. Ass näischt, ass näischt. Fir et gutt ze maachen, hunn ech eng Pizza an eng Limo bestallt. Fir mech? Jo, gitt einfach bei der Haaptentrée raus an do steet d'Limo dann. Haaptentrée, do? Ok. Jo, jo, jo. Oh, merci, ja, ciao. Allez, ciao. Let's get it, eng Kéispizza nëmme fir dech. What's up? What's up man? Lang net méi gesinn. An du? Easy man. Eng Kéispizza fir dech, kloer. Nëmme fir mech? Wou geet hin aus? Wou kritt een, wou kritt een Saache fir ze kafen? Ech kenne mech do aus. Kenns mech do aus? Wou hues mech mat? Op dem Brett. Oh merci man. Ass dat, ass dat Taxi? Dat ass en Limo. Thanks bro. Lupos Pizza nëmme fir mech? Let's get it! Ech sinn Nintendo. With Janice and Jen and mom and dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. Sturdy kind Bingo. Du hues geduecht déi Idee mat de pecheg Hänn war war domm? Kuck wat ech alles krut op der Äispist, Mann. Wat wëlls de mat 10 Hännecher? Oh, verkafen, du Depp. Wéivill kriss de dofir? 10 Cent? Non di Dieu. Hei, mir brauchen eng Plaz wou et vill Bargeld gëtt. Jo, wat? Wou gëtt et a Chrëschtdag vill Bargeld? Hotellen, vill Touristen. Nee, da gi mer vill ze vill, vill ze schnell erkannt. Iwwerall hin enker. Chrëschtdag? Kamellebuttik. Kamellebuttik ass fir Babyen, du Spast. Nee, kuck mol hei. Ah. Auchan. Auchan. Spillsaachebuttek. Spillsaachen. Wie wier esou domm um Chrëschtdag Spillsaachebuttek zu Bein ze goen? Thanks man. Salut Jos. Krasse Schissi hei. Dëse Plang ass perfekt. Mengs de? Top. Boah, richteg Jolti vun deenen. Kuck mol, wie mer do hunn. De Kolleg. Salut Kolleg. Salut. Aua! Wou ass de higelaf? Kuck mol, do ass de eragelaf. Ah jo. Mir gi mol dohinner. Oh, déi Banditen, déi wëllen mech buffen. Schön. Wat? Aleng Maria, hei kuck, oh, hei kuck, eng geklaut Kreditkaart. Eng geklaute Kreditkaart, guer näischt. Bleif do stoen, du Houer! Ech sinn net den Hotelmanager. Jo, ech weess, ech hunn schonn vun der Hallschent gericht, richtig Schäiss. Du waars jo hei gëschter Owend, oder? Ech hunn héieren, du hues mat mengem Schwëster geknutscht. Ne? Eng Geleeën, ech hunn héieren, dass du mat jiddwereen geknutscht hues, Jack Swag, Sabrina the Witch, Sam de Krëppel, meng Schwëster, meng Mamm. Hä, dat ass déck gelunn. Ok, ech gleewen dir, mä mäin Tommy, mäin Tommy Gun net, du Aarschloch, hä? Géi op deng Knéien an so, datt du mir gär hues, du kleng Bitch. Ech hunn dech déck vill gär, ech hunn dech déck vill gär. Probéier et nach eng Kéier, ech wëll e bëssi, ech wëll e bëssi méi besser héieren, hä? Ech hunn dech sou gär. Ech si vläicht verréckt, mee ech gleewen der. Dofir ginn ech der 10 Sekonnen, deng groussen, ronnen, schéinen, rassisteschen Kickels hei eraus ze kréien. Eent, zwee, 10! Jo, schéine Chrëschtdag a schéi Feierdeeg, he? Thanks. Komm hei. Komm hei, du klengen Schmarotzer. Jo, gell. Ja. Dës Joer si mir net esou, net méi esou domm. Fong. Wéi, well, well mir wäerten net méi Haiser klauen, beklauen, mee nëmmen Gebutteker. Halt d'Schnëss! Wat? Mir, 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 mir wäerten jo näischt soen, Mann. Mir wäerten keng klenge Schwanz. Vläicht hues de Recht. Du muss nämlech oppassen, he? Mir si geféierlech Banditen. Ja, mengs de net? Muss da hin. Wou ass en? Weess du wou en ass? Schäiss op en, en ass e klenge Bouf. Mir sinn zwee geféierlech Banditen, wat wëll ech scho maachen? Jo, ech si geféierlech. Jo, du bass geféierlech. Ah, hei wunnt en. Boah, vill besser ginn wéi leschte Kéier, man. Deen ass sécher erëm an der Vakanz, deen Dommen. Vill ze vill Suen. Jo. Dann halt net. Hey, wëlls de e bëssi Spaass zu 5 Euro? Du wollts mech guer net wéidoen, oder? Wee bass du? Wat méchs du hei am Park? Ech hunn déck Angscht vun dir. Ech hat kee Bock méi op meng Kollegen oder meng Frënn. Ech war déi ganz Zäit rosen op se, weess de. Oh, ech sinn och ëmmer rosen op meng Frënn, mee kuck wat geschitt ass, wann ech rosen op se sinn. Ech sinn ganz eleng an engem verloossene Park, nuets um 3 Auer nuets. Ech weess net, wou den nächste McDo ass. Wat soll ech maachen? Jo, vläicht hues de Recht, mee ech weess net, ob ech Kollege vertraue kann. Ech weess, sinn ëmmer rose mat se. Ganz am Eescht, ech kennen dech zwar net, mee däin Hond gesäit süß aus. Vläicht kënne mir Kollege sinn. Mengs de? Awer du liefs jo ganz eleng, wat soll mer man? Fënns de dat flott? Jo, ech hu mäi Mupp. Mee vläicht hues de Recht, vläicht ginn ech erëm bei meng Kollegen a meng Famill. Ech muss och ëmmer bei meng Kollege kommen. Awer vläicht kënne mer ëmmer, ech hunn eng Idee wéi mer ëmmer Kollege kënne sinn. Hei, kriss mäi Händchen an ech hunn déi aner Säit. An ëmmer wa mer se gesinn, da wësse mer, oh my God, dat ass mäi Friend Hotel. Dat ass sou séiss, merci. Ass kee Problem, Mann. Vläicht iergendwann rëm. Jo, Äddi Mann, ech muss, ech muss do fort. You know what I'm saying? Vill Gléck. Thanks man. Vill Spaass mat dengem Mupp. Hien hat Recht, ech war falsch. Mein Gott, den Hospital des Enfants mal. Ech muss si retten. Ech muss se erëm fänken. Ech muss d'Fischbanditen ophalen. Si däerfen d'Geld net kréien. Ah, Dier nach ëmmer zou, ech muss dran. Hien hat gesot, Guy, wann s de raume gees, géi ëmmer duerch de Keller. Jo, Mann. Géif een bal net mierken, mee also 10.000 Euro, ne? De Jong ass erëm do! Moien! Hien huet grad eis Foto geholl. Wéi ass mäin Hoer? Scheiss drop, mir mussen se fänken! Mir brauchen déi scheiss Kamera! Allez, Pit! Deen ass duerwen. Solle mer net hien einfach loossen? Du weess jo wat lescht Joer geschitt ass. Dat war bei him doheem. Hei si mer an der Stad, hien ass alleng. Hie kennt den haut net. Jo mee hien ass schlau Mann. Hien ass e klenge Bouf mee schlau. Mir brauchen déi Kamera. Mir ginn zeréck an de Knascht. Verstees de dat, du domme Sau? Jo mir sinn jo virdrun ausgebrach. Mir brauchen déi Kamera. Ok, putain, du Pute do. Oh klenge Bouf, gëff eis den Handy an dann di mer net wéi. Jo eh. Ok. Uh, blöd Kand. Oh. Aua. Guy, geet et? Wéi vill Fanger gesäis de? 9? Dat ass kee Witz, hein? Komm lo, giff eis direkt den Handy, mir si geféierlech Banditten. Geil, geféierlech. Oh. Oh, dat geet mir duer, hein? Mir ginn déi Kamera sichen, lo direkt. Jo, Mann. Ech wäert dem klenge Bastard mol weisen, wéi ech richteg sinn. Klenge Bouf do. Wéi domm mengs de sinn ech, Mann? Ech paken nimools déi doten Dier un. Ass vill ze gescheit dofir. Allez op, lo kënnt et. Dee klenge Schnarrozer. Oh, ech wäert déi weisen, ech wäert déi weisen. Net mat mir dës Joer, net schon nees. Wou bass de? Oh, dee fide Typ do, oh. Was dat dann? Oh Scheiss. Ich ka guer näischt. Sou domm. Du dommt Kand. Oh, Nandi. So, da, dee, dee klengen, klenge Mann do, wär. Du gesäis aus wéi e Geescht. Jo, gesäis du aus wéi en Aarschlach. Ach, mir mussen déi Kamera kréien. Sidd der scho fäerdeg oder hutt der nach méi Honger fir mech ze fänken? Allez, da kommt dach, wann der mech kritt, hä? Ech hat e klengt bëssen Honger. Weess nach Rassi op bei d'Trapen? Jo. Ech ginn se sichen. Aua, dat huet wéi gedoen. Ech kommen och elo, hä? Lo kënne mer. Jo, Mann. Aua! Oh, Pissert! Ech wäert se kachen. Ech wäert se, ech wäert se buffen dann. Da wäert ech se buffen. Aua! De Bitch! Gudde Wechselkusch. Wéi Nummer hei dann, ne? Kënns elo mat eis, du klenge Houer. Du kënns elo mat eis, du klenge. Du, du hues keng Ahnung, wat du gemaach hues, ne? Du wäers et bereien, eis jeemools wéi gedo ze hunn. Du bass Sau. Du hues keng Ahnung, wat elo gläich kënnt. Gläich kënnt et, Kolleg, ech schwieren der. Lo gläich, lo gläich. Laf, Kolleg! Police, kommt direkt an d'Kinnekswiss an der Stad an de Park. Da sinn zwee Banditen, déi mech fänke wëllen. Allez, schnell, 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 gitt bei do wou den Hond billt. Aha. Dir scho rëm? Fiicht Banditen hunn ech rëm fonnt, oder wéi? Mir sinn net fiicht Banditen, mir sinn pecheg Banditen. Al Schnuss! Pecheg Bandit? Ey, lo gëtt duer hei, Dir kënnt rëm weg an dem Gefängnis. You understand me? Fiicht Banditen, pecheg Banditen, egal wat! Oh, thanks, man. Kee Problem. Merci, merci. Ech gi lo, ech gi lo an den Auchan, man. Ja. Mäi Kolleg kënnt. Ech hu jo gesot. Gutt esou. Allez, ciao, Mann. Kollege si wichteg. Wupp, wupp. Kollege si wichteg. Ech stinn um mäin Liewen, well dee mech rëm am Stach gesat huet. Ass dat net normal? Ech mengen, mee du bass scho gewinnt, ne? Kanns e bësse méi frou sinn, wann s de mech schonn zeréckgesäis. Sorry, Bro. Wéi Simon, geet et? Ja, alles gutt. Wou ass, wou ass, wou ass Pierre? Da ass um Wee einer gestuerwen. Respekt, Mann. Geil! Ass ëmmer dat selwecht mat iech, all Vakanz sinn ech ëmmer verluer man. Et deet mer leed dass du net nokënns bro. Ah voilà, ech hunn d'Post an sech. Oh kanns mer Schlëssel ginn? Ja huel. Easy man, merci. Däi Brëll vergiess an d'Post net am selwechten Zuch goen. Boah endlech doheem man, fuck ey. Endlech. Richtung Playstation. Playstation, ja man. Boah endlech ey. Endlech rëm doheem. Ëmmer muss ech eleng sinn man. Oh gudde Canapé. Oh lecker man. Ech um Zäert scheiss Vakanz an ech si domm genuch fir net d'Schlëssel eranzekréien, putain. Was ist dat fir scheiss extra? Marc, hues du rem 500 Euro an een Pop Pizza investéiert? Mat mir. Ciao.